Pathian kin Pa in kin it zia he ruattu ih a ithnak a thawm lian man in Pathian ei faate tiin kin ko he. Cati ei kin tihnak bangin i peuhpeuh i sing, cia man in i he leivum in kin ling lo hnak he Pathian khai ling lo i. I ithnakte tuntu Pathian ei faate i hang sing, i napui zei bang i tuh lai ti fiang lai lo i, i khalselei Khrih a hleng fangin amah bang i tuh i sing ti ling i sing, zeiman ti fangin amah i hnak bang cekci in hmu tuh i sing. Aisu khai Khrih sungah he bang um lamhnak a neitu he Khrih a thianghlim bangin amahte veve thianghlim ruai ve i. Aisu khai a sualtu he Pathian ei daan baltu i, zeiman ti fangin sual tihnaktu daan balhnak i. Khrih tu minung sualhnak ṭawl ciang tuin hleng i ti ling i si, a sungah zei sualhnak khai um lo i. Cia man in Khrih sung ei a umte hmuah in sualhnak bawn bet bo lo i, sualhnak a bawntu ṭio he Khrih a hmu awng lo le a ling awng lo mite i. I faate, aisu in khai ningzawl ma seh, Khrih tu midik cang a i bangin aisu khai dikcang hnak a bawntute hmuah in midik cang ve i. Aisu khai sualhnak a bawntu ṭio he Satan ei i, zeiman ti fangin a ham panin sual bawntu i, Pathian ei Fapa a larhnak he Satan na perhnak hnawm can tuh sek rori ah i. Pathian faate aisu khai sualhnak bawn hnelhno nawn lo i, zeiman ti fangin Pathian nunzia he cimu bangin a sungah um i, cen Pathian tu a Pa i man in sual in nung nawn lo i. Pathian ei faate le Satan ei faate dangdunhnak bertu heti in i, a dikmi a bawn lotu le a unau a it lotu he Pathian ei faate i lo i. A ham pan ei ningling cia hnak thuthang he pakhat le pakhat it duntu i tihnak i. Kain bang i mah i, ani tu Satan fa ah cang ei a nau Abel rek i, zeiman Kain Abel rek in i, zeiman ti fangin a thil bawnhnak dik lo ei a naupa ei bawnhnak tu a dik man in i. Cia man in u le naute, leivum mite in ninghua le khaw ngaihsun ur mah i. Kintu thihnak sungin suak zo ei nunhnak sungah lut zo i sing ti ling i sing. Ciami kin linghnak tu kin unaute kin ithnak man in i, ithnak a nei lomi tu thihnak sungah tang lai i. A unau a huatu he mirek i ei, mirektu sungah kumkhua nunhnak um lo i ti ling i si. Ithnak taktak he zei bang i ti kin linghnak tu heti in i, Khrih in kin caah a nunhnak pe i, cia bang thotho in kin khai kin nunhnak he kin unaute caah pe tuh ve i sing. Milian pakhat in a hlawhsam ngaimi a unau hmun a pui, a thinlung in zei khai siar lo in umsan menma le khaw, Pathian i ding tiin a kon tiin ti thil tuh i. I faate kin it dunhnak he ponkam le awka menma tuh i lo i, ithnak ngaingai tu bawnhnak ah lar tuhnak i. Cati i man in thutak sungah um i ing ti kin ling thil tuhnak tu heti in i, cen Pathian hmaiah thinnuam ngai in kin um tuhnak tu heti in i. Kin in a hnawm a pha, thiathiamhnak thinlung in mawh kin hluk khal selai, Pathian tu kin thinlung tah in haam deuh ngaingai ei, zeizongza lingtu khai i ti ling i sing. Cia man in i ithnakte kinmah ei a hnawm le a pha thiathiamhnak thinlung in mawh kin hluk hlah le khaw, Pathian hmaiah ralphathnak nei i sing. A hnenin kin ngenhnakte pawl hmuah ngah i sing. Zeiman tifangin a thupehnak hlun tlang ei a anghnak kin bawnhnak manin i. A thupehnak tu Khrih ei thupehnak bangin a Fapa Jesuh Khrih sang tlang ei pakhat le pakhat it duntuhnak i sing. Pathian thupehnak a hluntute hmuah he Pathian sungah um ei, Pathian khei amahte sungah um ve i, cen Pathian ei kin pehnak rauhla manin Pathian tu kin sungah um i ti ling i sing.